something. Tilbu yes now. Yeah, tilps now, yow. Tilps yes now, yow. Yow, sa, grow tilps yes now, tilp yes something. Sam, some tilbu now. Sa, tilbuins something. Tilbuin, yes, tilp yes, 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 yes. My eye. Alright, let's go. Tilbuin. Something. Tilbuin. Hver þar? Sam ég við grjótsveit. Sam ég, já, ég samþygg. Hver þar? Tilski, já, já, til ég við. Sam ski, já, já. Tilbúin. Tilski, já, sam, já, sam, já, ég við, já, samþygg. Tilsjá, ég, tils, já, sam, já, tilbjá, sam, ég, já, já, ég, tilbúin. Sjá, samþygg, ég, tilbúin. Sjá, samþygg, ég við, já, tilbú, sam, ég, já, já, ég samþygg. Skip hann. Sjá, tilbúin, ég, já, já, ég, tilbú, sam, ég samþygg, já, sam, ég samþygg. Sjá, ég, já, sam, já, ég, skip hann. Já, til, já, ég, samþygg, sjá, já, til, ég, sam, já, ég, skip hann. Hver það? Já, til, sk, sam, já, já, ég, vis, já, samþygg, já. Skip hann? Til, sjá, ég, já, sas, já, ég, vil, já. Já, samþygg, timbursveit. Til, sk, sam, já, já, ég, samþygg. Tilbúin? Til, já, ég, til, samþygg, sjá, tilbúin, já, ég, samþygg, tilbúin. Sjá, ég, samþygg, ég, til, samþygg. Til, ég, við, ádrás, já, samveiðimaður. Til, já, ég, sam, já, tilbúin, samþygg, til, skip hann. Já, til, skip hann. Já, já, ég, við, tilbúin. Hver það? Skip hann? Sjá, samþygg. Já. Tilbúin. Skip hann? Sjá, tilbúin, já. Hver það? Skip, já. Tilbúin, ég við, grjótsveit. Til, sjá, ég við, já, samþygg, tilbúin, já, já. Hver það, reyðimannur? Tilbúin, samþygg, já. And of course this gold mine is blocked by this wood line, so this town center doesn't have any ways. Já, sam, ég vil, timbur, sam, timbur, sveit. Já, samþygg, timbur, sveit. Skip, veiðimaður. Hver það, sam, já, sa, brjóð, sveit. Já, ég vil. Hver það? Samþygg. Já, sjá, já, sá, já, já, já. Skip hann? Ég vil. Tilps, tilps, ég samþygg, ég skip hann. Samþygg, já. Já, hver þar? Tilbúin? Já. Já, ég grjóð, sveik. Tilbúin? Tilbúin? Hver þar? Tilbúin? Satt, timbur, timt, skip hann? Sjá, já, samþygg. Skip. Já, ég við veiðimaður. Hver þar? Skipa? Tilbúin. Hver þar? Tilbúin, hver þar? Já, veiðimaður. Skip, sa, veiðimaður. Sjá, tilbúin. Tilbúin. Skipa? Já. Tilbúin, já, ég samþygg, ég, já, já, ég samþygg, já. Tilbúin, hver þar? Já. Tilbúin, ég, já. Hver þar? Skip, ég, við, samþygg, satt. Sjá, tilbúin, samþygg. Tilbúin, skip, satt. Tilbúin. Tilbúin, samt, ég vil, samþygg. Hver þar? Sjá, tilbú, ég, sam, sk, já, já, ég, vil. Ég, sjá, sjá, já, tilbú, ég, sat, rás, já, sam, já, sa, skip, ég, vil, já, já, fer, ég, samþygg, já, til, skip, já, tilbú, ég, vil, sat, ég, sat, til, já, já, til, sa, ég, vil, já, tilbúinn, fer, til, til, sa, ég, sat, ég, sat, ég við samþygg. Silvski, samþygg, já, samþygg. Skip hann, já. Já, satt. Já. Skip hann. Tilbúin, ég samsjá. Tilbúin, já. Tilbúin, fyrir þar.
Til ég já. Samþykkt. Tilbúin. Skip já. Skip tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Fyrir ég við já. Yes, ég vil til það. Já. Hver þar? Fyrir það. Ég til já. Fyrir tilbúin. Skip hann. Til ég við samþykkt. Já. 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 Ég vil reyði maður. Til tilbúin. Fyrir það. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Hver þar? Samþykkt. Fyrir það. Fyrir það. Já, fyrir ég vil. Til já, fyrir tilbú. Já, til skip. Fyrir samþykkt tilbú. Já, til skip samþykkt tilbú. Já, fyrir tilbú samþykkt. Já, til skip. Já, tilbú tilbú. Já, já, til skip. Ég vil. Fyrir ég vil. Já, já, til ég sam, já. Skip hann. Til sa, ég vi, já. Ég vi, já. Til samþykkt. Skip hann. Já, ég samþykkt. Skip hann. Já, tilbúinn. Ég samþykkt. Til já, fyrir satt, ég vi, já, sa, ég vi, samþykkt. Til skip hann. Til já, skip sa, ég vi, til samþykkt. Tilbúinn. Ég samþykkt. Fyrir tilbú, samþykkt, sa. Tilbúin. Sjá. Samþykkt. Ég sa. Skip til já. Fyrsa. Ég já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég já. Samþykkt. Fyrir skipa. Ég vil. Til já. Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Fyrir tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipa. Samþykkt. Já. Skipa. Ég fyrir. Já. Já. Til ég við, skip, já, ég til samþykkt, til, já, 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 skip, skip hann. Yes, já. Fyrir það. Til ég, já, samþykkt, já. Til, já. Skip hann. Fyrir þar. Tilbúin, ég við. Já, skip hann. Já. Skip hann. Ég við. Til, já, já, ég, til, já, samþykkt, já, já, ég við. Tilbúin. Til skip. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég. Já. Sjá. Samþykkt. Já. Til. Sjá. Ég. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Til. Skip. Hver það? Til. Já. Til. Já. Ég. Samþykkt. Til. Ég vil. Sjá. Já. Ég. Tilbúin. Ég fjó. Fjósa maður. Já. Ég. Já. Samþykkt. Já. Ég fyrir þar. Já, samþykkt, ég samþykkt, já, skip, já, ég samþykkt, til orustunslag. Samþykkt, til, sa, já, tilbúin, já, ég vil. Ég vil. Tilbúin, já, samþykkt, ég, já, samþykkt, ég, já, samþykkt, tilbúin, ég, samþykkt, já, samþykkt. Fyrir það. Tilbúin, já, tilbúin. Til skip. Já, ég samþykkt. Til tilbúin. Já, til skip. Já, tilbúin. Já, ég, já, ég vil. Já, samþykkt. Ég, já, ég, já, já, ég, já, ég, já, ég samþykkt. Fyrir það. Skip. Tilbúin, já, samþykkt. Já, ég vil. Hver, ég samþykkt. Já. Til, já. Til skip hann. Tilbú, samþykkt. Skip hann. Já, samþykkt. Já, veiðimaður. Skip hann. Veiðimaður. Já, samþykkt. Skip hann. Já, satt. Já, satt. Grjóðsveit. Skip hann. Til já. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Fyrir það. Ég sá. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Sá. Grjóðsveit. Já. Ég sá. Til ég vil. Sá. Til já. Skip. Sá. Samþykkt. Til fyrir. Ég sá. Ég vil. Já. Já. Fyrir þar. Ég samþykkt. Til. Ég. Til. Rás. Samþykkt. Já. Já. Samt. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Skip. Já. Já. Satt. Ég. Já. Til satt. Ég vil. Skip til já. Já. Til orustus. Já. Já. Til ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Til sa. Já. Til orustus. Tilbúin. Já. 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 Sa. Ég sa. Ég sa. Satra. Til orustus. Já. Ég. Já. Já. Ég sa. Til. Já. Já. Fyrir. Atra. Til samlega. Tilbúin. Já. Fyrsa. Já. Tilbúin. Til. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já.
Hver þar? Sam grjótsveit. Já, ég vil grjótsveit. Hver samþykk? Grjótsveit. Tilbú skipa. Já, fyrir þar. Tilbúin. Ég samþykk. Skipa. Skipa. Já, veiði maður. Satt sam grjótsveit. Til fyrir tilbúin. Skip. Ég timbur sveit. Já, já, ég samþykk. Já. Fiski. Já, satt. Já, ég vil samþykk. Satt. Hver þar? Ég vil timbur sveit. Tilski, ég, já, já. Tilbúin, ég satt. Tilbúin, ég vil skipa. Ég samt, ég já, já, ég satt. Skimbur sveit. Ég til skipa, satt, til, já, satt. Já, samt. Að ráð. Ég vil samt, ég vil. Ég satt, ég já. Til satt, já, skipa, já, ég samþykk. Skip, já, já. Tilbúin, samþykkt, já, ég, já, ég samþykkt. Tilbúin. Skip. Já, sjá, ég samþykkt, já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin, skip, samþykkt, ég vil. Skip, já, tilbúin, yes, já. Samþykkt, til ég samþykkt, ég samþykkt. Til, já. Sver tilbúin, ég að til og skip tilbúin. Hver það? Ég vil til samþykkt. Tilsk, ég vil. Já, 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 ég vil skip, já. Skip satt, samveið veiðum að. Tilbúin, ég vil. Skip, já, satt. Til ég samveið. Hver þar? Já, ég til satt. Já, hver þar? Já, ég samveið. Samveið. Já, já, ég vil. Hver já, satt. Já, ég vil. Vei, vei, vei. Sverir það. Tilbúin. Sam. Já, satt. Tilbúin. Satt, sam, satt. Skip, sam, ég vil. Satt. Já, já, satt. Ég vil. Veiði maður. Til, tim, timbur sveit. Hver þar? Já, já. Til, fyrir það. Til, já. Yes, ég vil. Fyrst, ég vil. Skip, tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Já. Grjóts, ég grjóts. Já, ég vil. Hver já. Tilbúin. Hver það? Samsa, timbursveit. Tilbsamþykkt. Tilbsamþykkt. Tilbúin. Sferir til, já. Sferir það. Skip hann. Já, ég vil. Skip samþykkt. Hver það? Tilbúin. Já, já. Satt, ég samþykkt. Já, veiði maður. Til, já. Hver það? Ég, já. Satt. Til sver ég við já til samþykkt. Hver það? Til búsa ég samveiði maður. Sver er þar? Skip hann. Ég já, við. Já, satt. Já, já, ég við. Já, satt. Já, ég, já, já, satt. Já, ég við. Satt, satt, ég við. Já, samþykkt. Til, já, fyrir ég við. Já, ég til skip, já, ég við. Skip hann. Veiði maður. Skip, satt, samt, já. Skip tilbúin. Yes, já. Fyrir ég við. Tilbú, ég, já. Tilsa, ég, samþykk. Já, ég vil. Hver það? Tils, já. Skip. Já, ég, já. Ég vil. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Já, skip. Við þá. Skip. Tilsa. Tilsa. Já, ég vil. Já. Tils, samþykk. Skip, já. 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 Sk
satt. Ég samt. Tilbú. Já, drás. Ég vil. Já. I don't understand why he's winning this fight so hard, man. I just don't understand. I have way better upgrades. Skipa,